Maitei horýva opavavetépe, mbo'ehára katupyry Augusto Martín Jara López, Ateneo motenondehára ha'e omombe'u porãkuri oñepyrũhaguére hembiapo Yũme, San Joaquín ha ko'ág̃a Vaquerías-pe, ha oĩ jey ijere rehe heta tava'i ajépa omba'apohápe hína omyasãivo ko ñane ñe'ẽ guarani. Ha pe mbo'eharakuéra oĩva hendie, iporã peichahápe akóinte jahechakuaa hembiapokuéra, mbo'ehára Lizardo, mbo'ehára Marisa, ha oúva chendie ko árape, Sabina Núñez, ha'e mbo'ehára guarani ha che rembireko, mokõivéva rupi pohyivépe che rembireko hína avei. Ha upéi katu oĩ avei Sabina Ovelar ha'e tembikuaajára omyakã Ateneo rembiapo táva Arroyo y Estero-pe ha Cordillera-pe. Ha ijykére oguapy hína mbo'ehára Celo Acosta, ha'e omotenonde Ateneo rembiapo Paraguayetépe, héra Regional Asunción Centro. Ha ápe roime ikatu hag̃uáicha penendive táva Vaquería-pe ñamohu'ã mba'eguasuete peẽ pemoñepyrũ va'ekue ko'ápe pende rógape ha ha'eháicha peẽme og̃uahẽva hína ijapýpe mbeguekatúpe. Ag̃aite oñeme'ẽtava peẽme umi kuatia, kuatia atã ha hi'ã heseve pesẽ ha pemyasãi pe ñane ñe'ẽ guarani. Taha'e ha'ehápe, taha'e ha'éva ndive. Ha ápe oĩ avei pende rogaygua, he'i haguéicha mbo'ehára Martín, oĩ katuete omendáva, iména, hembirekóva, ahecha mitãmimi pene ñemoñare, ahecha avei kuñakarai, karai upearã katuete pende ru, pende sy, oĩ avei ko'ápe, upéicharamo chupekuéra g̃uarã avei peteĩ jehechakuaa, peteĩ maitei horyvéva. Ko guarani ndaha'éi vyrorei. Guaraníngo peteĩ mba'e ndekakuaáva, iporãitereirasáva, ijojaha'ỹva, ojehecharamóva ndaha'éi ápe ñane retãme año. Jepémo ndahi'aréi pe oĩ tapicha oñemohembejeguarúva ha mba'e ohendúvo guarani ko'ág̃a umi mba'e ohasáma tapykuépe. Ohupytýma pe guaraníme pe ára pyahu ha péva pe tembiapópe tuicha oipytyvõkuri Ateneo de Lengua y Cultura Guarani. 1988-pe rosẽ ñepyrũ va'ekue okaháre ha roju va'ekue táva Ka'aguasúpe. Upégui roho ape mbo'ehára Sabina Ovelar ndive Arroyo y Estero-pe, 1989-pe. 1990-pe roho Karapeguápe. Upéi roju jey ko'ápe 91-pe, Pastoreo-pe ha Campo Nueve-pe. Ápe chemandu'a mbo'ehára Augusto Martín Jara oho ko'águi sapy'ánte oky og̃uahẽ ijao pytãmba sapy'ánte pe yvy pytã rapykuere hína og̃uahẽvo ha oho ñemoarandu Campo Nueve-pe. Ha oho sapy'ánte ikatuháicha, oho móto ári ha ỹramo kavaju ári taha'e ha'eháicha ha'e og̃uahẽ arã oñemoarandu hag̃ua. Ha upégui ou ha roñomongeta peteĩ ára he'i che che amoite che táva irũ ha oĩva avei ijerére heta tapicha oĩ oñemoaranduséva. Ndikatuichéne niko jaha ha ñamoñepyrũ avei Ateneo rembiapo umi tenda umi rupi. Ha peichahápe romoneĩ va'ekue ha ha'e omoñepyrũ. Ha pe omoñepyrũ hague guie, angete he'i ñandéve mokõipa poapy, 28 años, Yvõ ha San Joaquín, ha ape katu 26 he'i, mokõipa poteĩ. Hetáma hína pépe ha ndosói pe hembiapokuéra ko'ápe. Ary ohasávape katuetei oĩ omohu'ãva ha hetaiterei tapicha ko'ápe oĩ mbo'ehára, mbo'ekuaahára ha oĩ avei mbo'erekokuaahára. Ha ja'étaramo opa ñañe'ẽme umi omoñepyrũva hína mbo'esyry kuaa ypy, curso básico, mbo'esyry kuaa ypy, básico he'ise péva, umi mba'e oñekotevẽvéva guarani ñambo'e hag̃ua. Ha upe rire oúmakuri mbo'ehára ápe jaguereko peteĩva hína. Ko árape oipyhýta ikuatia'atã ha upe riregua jey, ha mbohapy ary peve, ha irundy ary omohu'ãva ã ápe ñane irũnguéra mbo'ekuaahára, licenciado, licenciada oikuaa chuguikuéra. Ha pe ariregua jey oĩ oñemoaranduvéva mokõi ary ha oiko ichuguikuéra mbo'e reko kuaahára. España ñe'ẽme oje'e chupe magíster en lengua guarani. Upévare che amomba'eguasuse ko mbo'ehára Augusto Jara ojapóva ko'ápe mbo'ehára Martín Jara ojapóva ko'ápe ha pe mbo'ehára Lizardo, Marisa umíva ndive. Ndaha'éigui peteĩ tembiapo péichapéichante ojejapokuaa ha ha'ekuéra ojapo porã. Ndaha'éi voi ojapo porã, ojapokuaa pe tembiapo guasu ohekombo'e hag̃ua tapichakuérape. Ha péa rupi, peiméva ko'ápe natekotevẽi kuri pesẽ Ka'aguasúpe térã peho Oviedo-pe térã Paraguaýpe, ko'ápe pende rógape peñemoarandu. Ha pe mba'e tuichavéva, oĩmíva umi omohu'ã'akue omba'apopa hikuái, mbo'ehára memete. Ha péa ore Ateneo-háicha orembovy'a. Kuehéma ore roñepyrũ ko tembiapo amombe'usénte peẽme kuehe voi porã pyhareve oikókuri peteĩ aty koichagua repatriación ape Ka'aguasúpe. Upéi rohasa asajemiévoty Campo Nueve. Ha pépe ojoaju Campo Nueve-gua ha Raúl Arsenio Oviedo-pe oñemoarandúva guaranípe. Upégui rohasa José Domingo Campos-pe. Oĩ avei peteĩ aty tuicháva kóa joguaha ha heta tapicha omohu'ã avei ñemoarandu José Domingo Campos ha ijereregua, pépe oĩ heta oúva tembiaporãgui, oĩ tapicha oúva Oleárigui, San Cristóbal, umi tenda imombyrýva ha ndorekói avei peteĩ tenda ikatutahápe oñemoarandu tapichakuéra ha pe hi'ag̃uivéva chuguikuéra José Domingo Campos ha pépe oĩ Ateneo. Ha upéi ka'aru roime pastoreo-pe, ha pe mbo'ehára Alan Angete imandu'a, ha'e pépe guare, ha pépe oiko peteĩ aty ha péa rire rohasa 3 de febrero-pe, pépe oĩ avei oñemoarandúva, omohu'ãva imbo'esyry, peẽ pemohu'ãháicha. Ore ko'águi rohasa upéi Coronel Oviedo-pe, ha ipahápe oĩ peteĩ mbo'esyry ñemohu'ã San José de los Arroyos-pe, pe aty Ka'aguasu tuichakue javeve. Ha péa ág̃a oñembojoapyvéta, ne'ĩra oiko ojejapóta hína Concepción tuichakue javeve, Amambay, Alto Paraná, Itapúa, Misiones Ñe'ẽmbuku, umípe oĩ tapicha peẽichagua oñemoarandúva avei. Ha umívape ohupytypáta hína cien regionales oguereko ko Ateneo. Kóa ha'e pe mbo'ehaovusu tuichavéva ko ñane retãme. Ha hetave tapichápe ohekombo'éva. Ag̃aite oñeme'ẽta pe kuatia'atã mbo'esyry kua ypy rehegua, curso básico, ha péa rehegua 130 mil tapicha oĩ omohu'ãva, oguerekóva pe kuatia'atã. Ha ápe ha'eñomi oĩva mbo'ehára, ha'e oĩ peteĩ aty Ateneo-pe osẽva ha kuatia'atã mbo'ehára rehegua, 30 mil rasami ko ñane retã tuichakue javeve. Ha ko'ã mbo'ekuaahára, licenciada oĩva ko'ápe, umía rehegua oĩ 10 mil rasami ko ñane retãme. Péva ohechauka peẽme mba'éichapa tuicha ha mba'éichapa og̃uahẽ mombyry ko tembiapo ojejapóva guarani rayhupápe. Iporã peichahápe omombe'u avei peẽme he'i haguéicha ha'e mbo'ehára Martín, Ateneo omba'apo avei Argentina-pe, Buenos Aires-pe, Rosario, Misiones ko'ápe Posadas, Corrientes, umírupi oĩ tapicha oñemoarandúva guaraníme oikuaaséva. Oikóva ichuguikuéra mbo'ehára ha mbo'ekuaahára, oĩ Brasil-pe oñemoarandúva, Universidad de São Paulo, ha pe yvatemi'ẽ oty oĩ Mato Grosso-pe, Universidad de Dourados, ha pe mboypýri jahasávo Ciudad del Este, Foz Iguazúpe oĩ peteĩ mbo'ehaovusu tuichaitereíva hérava UNILA, pépe oñembo'e avei guarani. Ateneo rupi guarani ñe'ẽ og̃uahẽ Estados Unidos-pe, México-pe, España, Francia, Italia-pe, ha umírupi ko'ag̃aite peve oĩ heta tapicha oñemoarandúva guarani ñe'ẽme. Pévante jaikuaa hag̃ua ndaha'eiha ñane año ko'ápe, ha umi pytaguakuéra, umi ambue tetãmegua ohecharamoiterei pe ñane ñe'ẽ guarani. Che péa amomba'eguasuse ko árape ha amondoho mboyve ko che ñe'ẽ, ha'echái peẽme Ministerio de Educación y Ciencias-pe oiporavókuri pe 2023-pe mbo'esyry ñemohu'ã réra, nombre de la promoción oje'éva España ñe'ẽme, Las Residentas. Ha pe imandu'a kuña Paraguáire. Ha imandu'a kuña guaraníre. Ha ndareíri oje'e pe sapy'ánte yma katuete og̃uahẽvo kuña ára ha mba'e ojehecharamo kuñáme, akóinte oje'e kuña pyapy, kuña mbarete, kuña guarani, kuña paraguái. Ha péa rehegua mbykymi amombe'úta peẽme pe ñorãirõ guasu, pe Triple Alianza ja'éva ñande, péva mboyvemi niko umi mbohapy tetã ojeity va'ekue ñande ári, 1864, 1870 peve, poteĩ ary seis años hi'are. Ha péa Argentina, Brasil ha Uruguay oñomoĩ peteĩ ñe'ẽme ha ou hikuái ñande ári ha ha'ekuéra ñanemboguéta ha oñemboja'óta ko ñande yvy rehe. Ha he'i hikuái ha'ekuéra jaháta ha ñaimétaha Paraguaýpe peteĩ ára arapokõindýpe, una semana-pe. Ha peichahágui peteĩ jasýpe hetavéramo opátama pe ñorairõ. Un mes, he'i ha'ekuéra, pépe opaitétama kuri. Ha ndojehúi upéicha. Apegua ñane retãygua ojepytaso. Kuimba'e ha kuña. Jepémo ha'ekuéra hetaiterei, ápe oĩva ikatupyry ha imbarete. Oĩva'erã katuete pende apytépe imandu'áva el famoso general José Luis Díaz, amoite Kurupa ytýpe. Pe Parana jaikévo ñane retãme pe ñe'ẽmbukúpe, teĩ ñorairõ ndetuichapa jepéva. Hetaiterei argentino brasileño-pe pépe ho'a hikuái peteĩ ñuhãme ha omanomba hikuái. Ha ohasa ha'e mandu'arãme. Pe jajuvévo, jajuvévo ou ha'ekuéra ñande ári, pe Parana ohupytývo hikuái upévango oñepyrũkuri pe Argentina yvýpema oñepyrũ pe ñorairõ. Ha pe Parana ohupytývo ojei chuguikuéra Uruguay ha ou ñande ári ko'ápe brasileño argentino. Ha argentino-kuéra og̃uahẽ Paraguay ha Luque peve. Ha upégui oikéma brasileño añóntema. La Triple Alianza réra. Ha ndaha'éi ku opa la Triple Alianza oúva brasileño-ntema ñande ári, mbohapyvéva rérape. Ha che ha'éta peẽme, umi kuimba'e ha kuña ñane retãygua, umíango oñe'ẽ va'ekue guaraníme añónte, umíango ndoikuaái va'ekue inglés, noñe'ẽi va'ekue francés-pe, castellano-pe jepe noñe'ẽi va'ekue. Guaraníko pe ñane ñe'ẽ upérõ guare. Ha ko'ag̃agua avei. Ha upérõ pe mba'e he'i va'ekue López 1867-pe he'i umi iñaranduvéva guarani ñe'ẽme he'i chupekuéra peju ko'ápe i ha pejapóta chéve peteĩ achegety, pe apaso puku, ñe'ẽ pukúpe. Ha ombyaty ha'e umi iñaranduvévape ha'ekuéra ojapo chupe peteĩ achegety, peteĩ abecedario, umi létra jaipuru va'erã jahai hag̃ua guaraníme. Ha péa oikopávo oñepyrũ ha'e onohẽ umi kuatiahaipyre, oñembohéra periódico de trinchera, ha umi apytépe oĩ El Kavichu'i, oĩ El Centinela, oĩ La Estrella, ha oĩ héra El Cacique Lambaré. Ha umíva rupi oñemyasãi pukarã brasileño, argentino ha uruguayokuéra rehegua. Pedro Segundo El Ka'i, Bartolomi Tren Jagua, Venancio Flores Mbopi, la Triple Alianza-gua. Péicha ñande ñañembohory hesekuéra. Ha'ekuéra ou ñandejukapa hag̃ua peteĩ jasýpe, un ménte, peteĩ, mokõi, mbohapy, irundy, poteĩ ary, seis años. Ha upéingo og̃uahẽ pe ipaha umi ñorairõ jetu'uvéva. Che chemandu'a oikoha rupi hína pe oikova'ekue Piribebuy-pe. Piribebuy-pe oĩ oñe'ẽ guaraníme. Ñanoñe'ẽi va'ekue inglés-pe, castellano-pe. Ha mba'e oiko upépe? Iko'ẽ sapy'a el 12 de agosto omongora hikuái Piribebuy 20.000 brasileño ha 1600 paraguayo oĩ upépe. Ha peteĩ py'aguasúva omyakãva Piribebuy-guápe, peteĩ karai hérava Pedro Pablo Caballero. Avave ñemandu'áiva hese. Ñande osapy'ánte jaikuaave mba'e ojehu Estados Unidos-pe, Argentina, Brasil-pe, ha apegua ndojeikuaái, noñemombo'i voi ñandéve. Pedro Pablo Caballero ndaha'éi hína Pedro Juan Caballero, péva el prócer, péva ambue, Pedro Pablo. Ha ha'e omotenonde ñande rapicha paraguayokuérape ñorairõme. Ha ndaje péicha peteĩ pyhareve oñorairõma hína, pe oiko peteĩ pytu'uimi ha pe kua kuaravo rupi 800 paraguáyoma ojejuka. Ha ndaha'éi ko ojejapínta, oñeñakã'o umi ápe. Brasileño he'i ojuka porã hague hapichápe oñakã'o jave chupe. Ojapínte ha pe ndaha'éi mba'eve oñakã'o arã. Umi hemimba'e ndajaikuaái ñande. Noñemombe'úi ñandéve mba'eichaite pevépa iñaña hikuái. Ha mba'e oiko pe oñepyrũ jeývo ñorairõ? Oĩkuri peteĩ mitãrusu ñane retã ruvicha peteĩ herajoapýva Solalinde. Ha péva pe mitãkaria'y ohecha amoite hovái peteĩ kavaju ári brasileño ha Triple Alianza rendota herava'ekue João Mena Barreto. Ha'e pépe oĩ. Ha mba'e ojapo Solalinde ohenói peteĩ mitã'ípe, umi quince áño, dieciséis, diecisiete áño orekóva. Avave ainemandu'ái ha ndoikuaáiha chupe. Peẽ pejeporekáta upéi pe arandukápe jahechávo pejuhu héra. Ha pejuhu sapy'áramo che renóita che ahapyme'ẽta peẽme. Katu voi ha'e peẽme la diez millones, veinte millones peteĩ tesapirĩme ame'ẽta peẽme pejuhúramo péva pe mitãkaria'y réra. Aranduka ñande jaipurúva mitã'ikuéra, mitãrusukuérandi. Che renóita ág̃a umi ra'ãhágui aháta amonda jepe peẽ hag̃ua peẽme pe diez millones. Péro che aikuaa porã ndaiporiha, upévante voi ha'e peẽme pe ame'ẽtaha peẽme pe pirapire. Péva pe mitã'i héra Gervasio León. Ha ohenói chupe ha he'i Solalinde he'i chupe, Ehecha mboyte kavaju arigua, ahecha he'i. Ejapi ha ejuka ñandéve. Nde'íri chupe inglés-pe, nde'íri chupe francés-pe, nde'íri chupe castellano-pe, he'i chupe guaraníme. Mba'e ojapo mitã'i oñeno ha ojapi ojukyte vera pe brasileño. Ama pe brasileño, péa oĩ peteĩ huvicha ipoguasuvéva omyakãva pe Triple Alianza héra va'ekue el Conde Deu. Ha el Conde Deu mborayhujára ra'e pe omanóva. Ombopochyeterei el Conde Deu-pe ha osẽ he'i, Pejukapaite ñandéve oĩ apépe, pembogue ñandéve Pirivevýi, pehapy chéve Pirivevýi. Ha péicha ojehu, ojukapaite hikuái. Ha omoakãva Pirivevýi Pedro Pablo Caballero pe ka'aruetéma, oipokua hikuái ha oipykua ha irundy kavaju omyatã ha omboja'o hete ha péicha omano Pedro Pablo Caballero. Ha pépe ndaje osẽ umi kuña akóinte imandu'áva kuña rehe Francisco el Papa ha he'i La mujer paraguaya, la mujer más gloriosa de América. Ha péva pe karai noñe'ẽreíri, ha Papa hína. Ha noñe'ẽreíri, péva oikuaáguinte he'i pe he'íva. Ha'e oikuaa porãve ñane retã rembiasa ñandehegui. Ha hasy chupe pe ojehu va'ekue upépe. Hasyetereíngo chupe pe ojehu va'ekue upépe. Mba'e ndaje hemby kuña memeténtema. Oĩ he'íva cien mujeres. Sa kuña. Ha mba'e ojapo umi kuña? Yvyra ipópe, ytaku, ita. Péicha osẽ ombohovái brasileño-kuéra ova kavaju ári. Ha umi ano, pe he'iháicha la Emiliano de Fernández ikokuepeguáicha lo mitã okopi he'i ha'e, ha upéramo brasileño ojapo upéva kuñanguérare. Ha umi hekove rehe opyta va'ekue, brasileño-kuéra oñembosaraipaite umi kuñáre. Orairũ chupekuéra. Ojopyru umi kuña rehe. Ha ndajohasávo umi ára, umi kuña oikuaa hyeguasu hague. Ha péa ha'e pe mba'e tuichavéva Francisco el Papa ohecharamóva. Umi kuña ojapóvo peteĩ mba'e avave ndojapomo'ãiva, ndaipóri chéne kuña ojapótava. Umi kuña oikuaávo hyeguasu hague brasileño-gui, ojuka hetepýpe imemby, ani hag̃ua osẽ brasileño ñemoñare orairõ va'ekue chupekuéra. Umíva ha'e hína umi kuña ñande jarekóva ha umi umi kuña omano va'ekue ha hekove rehe opyta va'ekue umíva noñe'ẽ va'ekue inglés-pe. Castellano-pe noñe'ẽ umíva, umíva oñe'ẽ guaraníme. Ohasa irundy ára, cuatro días, ha oiko peteĩ ñorairõ pavave ñahendúva, Acosta Ñu, 16 de agosto de 1869. 4000 mitã'i, ha pehecha hína mitãmimi, umi ajavegua. Mbovy ikatu oreko, po ary, poteĩ, pokõi, cinco, seis, siete años, oĩ tuichamiéva. Ha oñepyrũ pe ñorairõ, ha umi brasileño kavaju ári ou ohasapa hi'ári, mitã'ikuéra hesay hasẽ, hasẽ soro, Ojerure ani hag̃ua ojahéi hesekuéra ha mba'e ñe'ẽ oipuru, guarani. Isy okañymimíva ijavorái ka'aguymi oĩ jerére, umíva hasẽ guaraníme. Ha pégui ñande jaju. Ha péva hína pe guarani peẽ pegueraháva. Ndaha'éi peteĩ guarani vyroreíva. Pégui jaju ñande. Ha iporãva'erã jaikuaa mba'eichaite peẽpa huguy pe Paraguái ha mba'éichapa ñañakãrapu'ã jey. Hetápema aporandu, hetaitereípema aporandu umi ambue tetãmegua iñaranduvéva, umi andicha ñomongeta. Aporandu chupekuéra oĩpa peteĩ ñorairõ Triple Alianza joguaha ko'ag̃aite pe ndaipóri. Umi ñorairõ oikóva pehendúva upérupi cinco, 10% ojejuka ha ivaíma. 20, 25% ojejukáramo ivaietereirasáva. 50% ojejukáramo nde'i sarambi nde'áva. Oiméramo pende apytépe ndoikuaáiva ko'ápe ojejuka jepe 90% ñane retãyguápe. 90%. Ha hekove opytáva hetave kuña. Ha umía umi kuña rupi ko ñane retã oñakãrapu'ã jey. Umía las residentas oje'éva chupekuéra. Umi kuña ñande sy, ñande sy guasu, umía katuete pende apytépe imandu'a haguéreti hese. Umíango oñe'ẽ va'ekue guaranípe. Imemby 10, 15, 20, 25. Ha umíape ha'ekuéra ohekombo'e jey guaraníme. Ou jey pe ñorairõ Chákope ha Emiliano R. Fernández noñe'ẽiva upe ingléspe, noñe'ẽi francéspe, oñe'ẽ guaraníme. Upéva rehe che amomba'eguasu Ateneo mbo'esyry ñemohu'ãme kuña Paraguáipe. Ha ápe ahecha ko árape umi omohu'ã apytépe hetaiteve oĩ kuña. Ha péva peteĩ mba'e iporãva. Che ajerurese kuña Paraguáipe g̃uarã peteĩ jepopete hatã porã ko árape ha ha'e chupekuéra ahecharamoha hekove. Oĩ ko'ápe sy, oĩ heta ohasa asýva, oĩ sapy'ánte ndorekóiva pirapire ha peichavérõ jepe noñeme'ẽiva.